Kwezi wananyangu maraya ya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kawaida, morde namna mwijuwao, wamrenga mrongo unu, ile nije, nijo nanyese ya maoneo yangu, harumwa zo zikao ndezijiriyao intsi yatru, haswatwani harumwa wakati mdziro unu ukao ndo ruvirao. Watukufu kwezi, leo imada yanihedza pvani nde zalekeana na ukufari, na ukungufi, na uanidi, na uhusuda, na udhwalimu wa yezi ya shufujari ya makatili ikao nde yatrendrewa na Azali, yirendra ukufuru umuji wa Jimlime, harumwa shisiwa sha Ndzuwani, harumwa ikibla ya Ndzuwani. Be Mwezi Mungu atsodjaanlia, ikemba vavo wandru walitsongo Jimlime, na vavo ikemba à partir ya leo, nde isuku ikao i chrono ya hufanya i décompte, i compte à rebours ya humtowa Azali aendre hule na hule nde baidi ikemba yandrisa à partir ya hadisi ya Jimlime idjimwa ya vozi. Na vavo montsi pia risimia na humwambiani bana risikebeshelea ishitrendwa shini, na osho shitsoka ndo umwandro wa hanyesa umkomo wa yezi ya shukafiri, ya shufujari, ya shuanidi, ya upeu, ya udhwalimu ya Azali ini ikao ndelio. Watukufu kwezi, na ika kamwazijua harumwa umuji wa Jimlime, yo nde au nord de l'île d'Anjouan, ikibla ya Ndzuwani, vozi idjimwa vuhijiri ntrongo ikao tahupara ileweni umuji wo harumwa alami na judi. Mana ntrini, mana morde namna mwijuwao, harumwa hwelekeana na zihadisi zikao ndezashangiriya na ihadisi ya uwade mdziro unu, vurengwa rayi zikao zirongolwa na isirikali ma wantru wazia wanadamu wasendre harumwa swala za djama. Zo rayi zikao wasi binafsi, wami binafsi, tsika tsiziungu mhono, tsirudi tahupara leo nisiziunga mhono na hurongoa amba ne ilazimu wantru warenge zi décisions zikao zitsohafadhwi wa Komori, na uzo mengoni mwazo ndo wantru hutsaha wapare ndzia za huzivilia pvahanu ikao wanadamu wasika waiparana wontsi yao hawengi, mengoni mwazo ta imikiri na zintrongo zangina na zangina na zibazari. Be morde namna mwijuwao, harumwa ntsi itsoko yontsi, na ika mntru asirenga hukuma, au mntru asirenga anzima ikao asitia ndziani hautsaha ahafadhwi wantru, ilazimu ya anzima ini istehiwa pvatsina huka vuke shehi, wala sharifu, wala tiji deni, wala nkemba deni, wala bushti deni, wala djoho deni, be ilazimu yaplikiwa morde namna zaplikiwao harumwa zintsi zavira. Ntsi zangina. Risijua amba Komori wazivilia imikiri, ma wantru kawaswali. Kawaswali zidjama, zitambisha maislamu wa Komori na wangina, fa imma zijivia maislamu wa Komori na wangina walio amba mengoni mwao wami, haivu ikao zintrongo zini zisiribandzisa na ajali. Uislamu kawambia mntru aendre harumwa aveuglement, aendre andra fariki, au andra pwarana na maradhi madziro. Be kaendre taruwaswili harumwa jarada zikao, ilazimu rizie ma wantru wasendre harumwa imikiri, harumwa zilera za djama za hutsanganyiha ha nguvu, ile ristehi ya mabavu, ristehi distance sociale, iyo isanyisa uka ritsaha rihafadhwiana au ritsaha ri, wo waliomba kawasiyelewa, au wasidjambia amba wazivili wasifanya ibada, ratsopvendza waelewe mba imana introngo yafanyilwa, iyo ifanyilwa ile ike nde hairi yatru, wala iyo tsi ntrongo ikao mba isenda contre na Uislamu, mana riwono Maka na pvwangina, na pvwangina ne ziziwa, hasibabu wantru wasahafadhwiana. Fa imma, zajiri ntrini, pvo ziri shuhudia rontsi pia, harumwa mnakala wa Mufti Akbar wa Komori, wanadamu waenda harumwa litengwe lilo, wavundzu imiko, mana ishangiriwa na iyezi ya Azali, malgré ya zintrambo na unafiki ikao nde akabili wa Komori awambia amba zimezwiri zile za vavo, be ule unafiki, akabili wa Komori wontsi pia, awambia amba na zimezwiri namna zarengwa nde namna za lazimu zobservewa, kayaka yamlemedza, waye Azali, waye uhimidza lijeshi morde namna alimidza ule hemore nda ukufari na upeu, ambie wantru mana kafusenda wantru oho, wantru wenda udondroa ntsujini, walioho, au vula wentrundra za wantru madhwamana mengoni mwao tawaye, na wangina, wadja memba wasistehi imipaka, be wasendra, mana wasendra wandra wahudu, wandra watukuze, au waendre ha ndzia za ukamba wo madhwamana shisiasa, wa sirikali. Be, contrairement à ça, ntrini yadjiri, Vubula pengele, wa encourager na wantru mashidzani, mbe lazimu wantru wende harumwa madziho, wantru wende harumwa madziho, wandru watsanganyishiye na pvale, karidji mba ntrini nde tso ridjiri yao, mana rizono zidjiri Mulhouse, riwono zi conséquences zadjiri harumwa intsi ya Farantsa pvani, haivo ikao, iwakati wo, na iyo ika ntrongo yapasana na dini, urdeile, pva wantru wakodja mba asendra ho mana sondo zungu wa shikali. Maore nde namna pvwaendra wantru harumwa madziho, ma asendra mana uwo mtukufu, Adjamalullaili uwo mufti. Wasendra, be Mungu narinadji, arihafadhwi isike mba pvuka mntru mengoni mwa wantru waka harumwa litengo lilo, amba akana uwade uwo, au aka, au pvwa wantru wakana uwade uwo, be ratsohiriki harumwa intsi yatru ya Komori, hasibabu irresponsabilité na umavu dhwamana wa wantru ikao wadjirendre amba wao wanafiki, wanafiki maprofessionnels, wasihima, washemeledze, wakabili umma wa Komori, wawambiye mba wasirenga anzima, wasijidza wantru wafati wa mufti, warudi warongowe mana zimezuri zisendeleya, wala zimezuri kazaendeleya, be rizono rontsi piya, ne namna zafanyishiha, ne namna zitrongo zaendeleya. Harumwa daula, na ika wantru wasirenga mesure, ilazimu irengwa pvala pvusike mba ule shehi wala sharifu. Rizono harumwa ntsi maore nde Farantsa pvani, Patrick Devedjian anakiliha, na uwo ministre, ancien ministre, na uwo mntru mlibavu, karaona pvahanu mba madziho yafanyilwa na deni, na deni ndaendra, mana i contexte, idjali ya hukamba ilazimu zipvire namna zipvira wantru piya. Na iyo nde mana, nisurudi nirongowe, amba pvao ndo wakati yakolazimu mwana mwanadamu, adjambe mba harumwa imani, na roho, maore nde namna mwijo mba mntru emoshuka uzimu, au emoshuka ngamani pvale, mntru ushukudziwa na inguo ndje wile ushuka onayo, maore nde namna umwana abega urovu, au maore nde namna abega urovu mkanda bindra ashukao, ile namna anyesa ude usawa wa ubinadamu. Tsi wanadamu arudi, c'est là où ça devient difficile. Ile swala ya maiti. Swala ya maiti maore nde namna ridjuwao yo fardhul kifaya. Mntru mmoja au nusu ya wantru waiswaliya itosheleza umuji, itosheleza uwanadamu. Be leo risona wantru ikao, warenge mesures zikao, waswasali arizungu mhono. Mana razunga mhono ndepvo zile mbazo mesures za huri hafadhwi. Ne ziziya swala za djama, ziziya na swala za farudhwi. Bali be ipvo, tsiwono ta video yapvira na mwana mngazidja kwanyesa pvala kodjisa mba ne, pvanu naraledzewa, ribalidzo emikiri riswala la seri riswali djimwa, be neka nde swala maiti ya mufti, ilazimu wantru waendre, arumia formule likao, adzisa mba pvani mufti wo kairi rahana ya adhuhuri au kairi rahana ya alasiri. Lilo suala lilio mbana waihudjidzisa, iyo haki, mwanadamu islamu aziviliwa mba asendre, andra swali na djama, mana asahafadhiwa. Harumwa swala farudhwi, ajokie mba vubulwa pengele la mazehi na mazarifu, wandru watsojua waendre, mana kakula mntru tsi mntru, nde namna reki harumwa video yarongolwa, bali be ipvo, takadjeli wandru wasendra, wandre, wandre wadjidhuru, wadjitia harumwa problème. Itsongesa zo ipvo zadjiri ntrini yadjiri. Ipvo zitrongo zini zafanyishiha. Yakolazimu djeli rikana madhwamana Komori. Djeli rikana wanadamu ikao, wana hikima shitswani hao. Kawasina ukungufi na upeu ikao ndo mcaractérisé u Azali. Yakolazimu lera nde uyoyo, arenge mrongo atsahe swamaha e peuple ya Komori. Baike ntrambo, anyese hukamba e dispositif na émotion ya zitrongo zaka, iwashilidzia vudjiri zitrongo zile be kazakolazimu zaridhi hale, vavwa wasitsaha swamaha wa Komori namna ile ikao nde zavira. Ile wa Komori waelewe, amba kazakolazimu zavira hale. Aha. Be ruono na video, pvwa wantru wasisifu, na hurongoa mba, masha Allahu, mufti madziho yapara wantru, alors que pvwa mesures zikao zidagwa. Na rielewana, ridjuwe. Pvwa hirengwa décision, amba irengwa mana isibalidza wa Komori, wasende harumwa mkiri waswali, wandra swali na djama. Kavusilindrwa, vuke mufti, vuke sharifu, vuke tsijideni, na ike contexte ya huri hafadhwi, isitsongese mba djuba ya fulani, au muharuma fulani, au inkemba fulani, ndedjo trendrao ajali ya wa Komori, irivelehe harumwa situation ndziro. Mana nakomaledzaniyo, nde utsaha ndjo nifanye connexion na zadjiri Jimlime. Zadjiri Jimlime ntrini, maore nde namna mwijuwao. Wa Komori wontsi piya kakodjiviwa, au watambiha na hukamba waziviliwa ihadisi ya wenda mkiri, mana pvantru waona mba pvalo warendwa mbi. Nami nisiregeya nirongowe, quelle que soit i erreur na i faute yadjiri harumwa ya madziho ya mufti, tsa solidaire na i décision ibalidzao wantru wasendre harumwa imikiri na zidjama ridjihafadhwi, tarilindre uwade unu unyamise au ridjuwe inamna urilio harumwa intsi yatru, na madhwamana arenge zi décision za huzunguha ndziya taridjuwe mba rajeje, be isike mba nya imali yaja ya msanda, na zaja, na zangina, na zangina zirengwa, zitsitswa, zibalidziwa, tsikia mba boîte ya masque isuudziwa 60 euros à Moroni pour une cinquantaine za masque zilio harumwa i boîte, na bazari ya Volovolo, pvwa wantru waudzao moja riali 100, uwidzi ne marché parallèle yingia, mana pvwa wantru ikao, izintru zikao nde zasaidiwa na Jack Ma, zakosaidiwa wa Komori, u fondateur wa Alibaba, madza zandrisa zasalia, mkini zandrisa hungia ndziani, mana mauri nde namna zarongolwa, avant ya msaanda ule hudja Komori, mntru akotamani apare maski tsoko yontsi pvahanu adjihafadhwi, be nyangu msaanda ule wadja, zibuha buha, pvwata farmasi ziudzao, be iyo kaistri yantru shughuli, pvwa wantru waelewa amba nelo pazi la humia, wasipara, waprofite, warenge uwidzi, wafanye, wahibe, wadjambie mbana, wasihiba be wadala amba wahivoshe maski kawapvayo wantru wadjihafadhwi, wanadamu kawatia wadjihafadhwi, isidjo tsongesa leo umntru uwo pvwahimpara halatu, au pvwahimpara uwade, ungie, ta umngie na umonyo uhiba, ndrandra udze pvahanu akofikiri amba tsopara ralimia, be shindro djo mtoo dunia, nde uwade mdziro, utsodjo umpare, adale pvazile ralimia tso zilao zikome, be andra djipatsi hasara, mana nde ujinga wa mwanadamu akintsilia umwiri na au duku wao, wo nde ujinga wa uwedzi ikao ndo warenga zitrongo zo wazirengao. Hazi zo kwezi watukufu. Mauri nde namna namwambia pvwa Wakomori ikao, wao, wo pvendza idini hakuu, ta wahambilwa amba nena mfahamu be pvwa udziro mkabala unu pvani randro djo ndar para problemu. Wo wona mauri pvalo wasizivilwa wasendra fanya ibada. Wakomori wo seregeru wale dzimbaha, ile nde heri yatru nde tso hao. Be Wakomori waka wataambiha, harumwa maumo, be wakubali watwi amri, ipvo ilio mba amri ike djali ya ukaya kora hafadhwi. Be makati waona lipengele labulwa na zintrongo zikao nde zabulwa harumwa upvandre wa mufti. Djimlime mkabala wa Ndzuwani warongoa amba ha, yatru djimwa ziswaliwa mdjini pvani, mana zidjimwa, djimlime pvwa mikiri miraru. Pvwa mkiri ulio harumwa ikartier ya Shilimoni, pvwana mkiri ulio harumwa ikartier ya Malema, pvwana mkiri ulio hari ya mudji wo nde mkiri wa Madjaula. Yo mikiri ya djimwa miraru. Kapvatsi mkiri umoja pvapvo, amba waiparanyisa pia wantru wao. Waparanyisa na mikiri ya djimwa miraru na minne mkini Ndzuwani, kaishindru upara idjamaa kaenda harumwa ya madziho ya mufti. Wadjambia amba ne, kade halo wasendrana dja wende wandru waswali. Tsisa encourager i décision yawo wa hukamba wasenda wandru waswali mana pvwa wantru wafanya hadisi ikao kako lazimu upvandre wangina. Be pvo waenda, yako lazimu yezi ya sho fujari ya sho kungufu yatrendwa na Azali mfujari. Wawaledze amba ile halatu ndi yadjiri ka lazimu yarendesha pvanu pvangina, radja radjidaimisha hutekeleza ze halatu, rahizitekeleza pvangina na pvangina na pvangina. Waledze de façon pédagogique harumwa adabu na mastaha. Be yanyesa ukamba ilazimu waendre, wandra wawabubuwe, wandra wawafanyie maupeu, wandra wawarendre maufujari, ta leo ini nimwambioni pvani nyangu idjimwa, ta hupara ile weni, tsikatsambia nusu za wantru, wantru wararu, ta hupara wanne, nakana wantru wamba waendre, ta wawaswili harumwa ardhu ya djimlime, waendre wandra wavérifier ihawa, na inamna ilio, na isituation, wantru wawe namna walio. Tsina mafoto ya majeshi marendra nayi makungufu ikao ndo wamidziwa harumwa lipare route nationale principale, yila wao hadjoho hwendra djimlime, hadjoho na hwendra djimlime, yo takribani wahivinga gari yo 10 minutes. Pvwana itanti ikao nde ya installewa harumwa ibahari ya hadjoho, mana mndru djo hupvira bahari na hadjoho wendre ha imindru uwaswili djimlime. Majeshi yao ho toujours, pvwana upvandre wa hushuka Wani, pvwa mamilitaire wahentsiwa wadja upvandre woho wabalilia wa djimlime. Imana ndjini, watukufu kwezi wa Komori, lazimu muyelewe na pvapvo nsishidza wantru ikao amba ndo washemeledzao, amba wakodailia na hurongoa na hudjambia amba wasidai, amba msirongoe halini, msifanye halini. Wadjuwe amba pvwa wanadamu ikao wabaliliwa, leo suku ya raru nyangu idjimwa ta hupara leo mfumo pvili, kapvatsi mndru alawao, kapvatsi approvisionnement ya madipe yaendra woho, au shintru sha bidho soko shontsi, wala kapvatsi mndru alo muwade alawao harumwa umudji wa djimlime hwendra lopitali. Watukufu kwezi, neka nyi kamdji djimlime. Nisaha nirapele wantru pvanu waelewe, amba djimlime wo mudji ikao zidaula za Komori akaudala maha mengi kabisa. Maha mengi kabisa uka wakati naka école primaire, plusieurs fois ra traumatisé hara imwona wantru ikao watriwa harumwa fitako. Washuka wa harumwa mlima ule, maukuvu hata wasalia ikao wanakili akatwa wasuli Wani. Idjali ya ukamba ne, wantru wo kakana lopitali woho wala kakana ndzia ya hukurubia karibu na lopitali. Na muimagine traumatisme psychologique itsopara mndru ikao amuwade djimlime. Asidjidjuwa amba djimlime na Bambao la Mtsanga pvanu pvale pvulio lopitali ile, 20 minutes c'est suffisant wayo huwaswili ha gari. Abaliliwa leo mana pvwa yezi ya sho kungufu ya mbalilia, woho kasidjuwa, alawa aendra lopitali, adjambia amba ntsodjuwa ndjo nife pvanu mauri nde namna bangu au bakwangu au kokwangu, afa mana kapvaka lopitali karibu, ako lazimu atriwe harumwa fitako, ta ashuke, awaswili Hombo ya Ndzuwani, au ya Mtsamdu, au awaswili na ipériode yo, ta ilopitali ya Wani, le rongolo maternité ya Wani kaya kaundrwa rasa. Na vavo nisiprofite, nishemeledze ntrongo, nrongowe wantru, nambiye wantru ntrongo mba ilopitali iyo yaundrwa wani siku iyo, mtru ake ikili ya mbeli urongola Amtwar Jabiri, aikili ya mbeli ilopitali iyo, mana awo uyira maternité, mana wakodjambiya mana lazimu idjuwe ke lapitali ya husaidia wantru watsodza wahila mbali, wasidje mba weshuka wani, lazimu wareme tsena mundru ta waende Mtsamdudu wandru wafanye ntrongozo. Donc, namu imagine traumatisme ya wanadamu mordre wao. Leo ini nimwambiya no vani. Wantru na wavele haji mlime wakwenda wandra wafanye za enquête izo, wanambiya ukamba wantru wengi ikao wana taabu za swiha. Mengoni mwawo, vwa mwana arongolwawo, mwana bweni arongolwawo Nadia Hadrami, wo aharumwa uwade mdziro halisi umtaabishao, abaliliwa, kasidjuwa, alawa, harumwa vavo awaswili Bambo la Mtsanga anda djitwabibu. Vwa mwenye wa Shimtsamdu, arongolwawo Mwenye Hasani, be mtsonswamihi almulakabu, deni shizungu rongo alias au surnom, werongolwa Pundru. Wo tailleur mashuhuru ikao wedjilihwana na wandru wa Shimtsamdu, mtsonswamihi kalidzina lilo kalidungu djividza wadjema zahe, be na hili rongo halu ndo ndrotso le ule wao, vavo nistsaha swamaha zanyu. Mwenye Hasani unu waye tailleur Mtsamdu, ahalabu wedjilihwana mana waye retaillé, ka mtru alona koti dibwavu au nguo yahe itsaho ivungudziwa au et cetera. Adjilihwana wo alo Misiri. Ana problème za swiha, zalekeana na mawade yani yaremao, mawade ya sukari na zini. Fa imma mengoni mwa mawade yayo, adjambiya na djau ba asendra, mana vwa zi mawade, zikali za tradition, zifanyilwa ujimlima wantru wadjoka, vwa wantru ikao oho, wana djau kade malalao ya ntsi, wasaidia wantru wahinwa, na mihandilio, na ntrongo zangina, zangina. Mwenye unu adjipara oho, nyangu mfumo nne, afanya uhazi, afanya malalao yahe yayo. Idjimwa yako lazimu mkina adjo regeye, kadjo waregea libalini liheya, ambia zifamiyi zahe zilio Mtsamdu. Mtrumshe wahe mbushi, amba adje, waende wandra wambenga ya malalao, yalekeana na isu ya diabète yahe. Ligari lilo katikati iwaswili leo hadjoho, harumwa i poste ya majeshi, ikao nde ilio vavo, na himaliza vani ntso mpubliani ya mafoto ya majeshi vwani yalio. Wantru wawo wawaregeza. Waambia amba kafisi vira gari laendra oho. Unu mtru alo mwade, alio jimlime, ligari liziwa hadjoho à 10 minutes na waye, umtrumshe wahe, akadungamana na umwana wahe. Mtru baba, vupashia na wantru wararu harumwa ikatikati iyo, yiziwa, yiregezewa, wamprivé ya mwenye wo zi soins, karidji mba ile ren vani, AGG au AGG. Wo ukungufi, ile mba kao sirtandjabisa ivo rimjua o Azali na ukatili na ukufari wahe. Nirudi nimwambie udhwamana wa lijeshi la libehewa la marendra nayi la Wongoni werongolwa komanda Adamu wo wa Shimdjini Mitsamihuli. Nimdjidze nambie na wadjema zahe na za ahali zahe. Amba i Wongoni ya Marahani. Vwahanu ikao, nde vwaheya ika militaire iyo ilio oho, yitrendre mfano wa i Guantanamo ya mirontsi makati vwakorendrwa maupeu harumwa zama za shufujari zaka. Oho nde vwahanu ya maupeu madziro yarendrwao, yafanyilwao, na maukungufu yarendrwao. Nisambia za ahali zahe. Nambie na Wakomori, mba wasi wa Ndzuwani karaparo hara ya suku vusike Mngazidja au Mwali au Maore au watsoka wontsi aendra Ndzuwani andra fanya hazi. Général Salim ule kataka capitaine aka oho. Colonel Abubakari wa Shomoroni aka oho. Vukana wangina na wangina waka Ndzuwani kaparo taabisha wantru mana waka harumwa kadri ya hutsaha wafanye zi hazi zao za Shikomori. Leo wantru ikao ndo wavele ho Ndzuwani oho. Wasivelewa mana wasendra wandra wakase Mndzuwani au wafanye ufujari na upotevu wa hudhulumu. Rielewo mba so Wandzuwani ndo rongoa mba isike mba meso mwisa nkondro nde muyi. Sabu isike mba meso mwisa nkondro nde muyi. Mana wallahi l'adhimu simlavia na weko Rabbana alamini. Be yezi ya Azali nike isu waswili harumwa 2021, ye le 26 mai 2021. Na itsodjiri wo itsodjiri, na isafari iyo vusime wantru washemeledza, amba ha, fa iyo hadisi ntrini idjiri oho, mana leo risirendrwa maukungufi na maupeu Ndzuwani, vwana wanadamu waruwazi, waruwazi, isike mba meso, makati ulare mwa ihima mba ilazimu adive ajidafu, vususho hima wanadamu wahime berso mfanya mtru lezi nkabwa zahe, isuku iyo, ilera iyo, quel que soit inkemba he, quel que soit muharuma he, quel que soit ntrongo itso komada tso ifanyo, mana zintsi yaki. Vavo ntsaha nambie zi djamaa, amba namwambie uwananyu. Haswatwani famiyi ya Adamu. Mumwambie Adamu, amba Azali makati ikao akotsaha amvelehe Kamal Swaifu la duwani andra ahibe zimpesa. Karenga directeur nde Mitsamihuli na vwangina na vwangina, amrenge nde harumwa ifamiyi ya Amin Swaifu. Makati ikao asahau ministre des Affaires étrangères, ahipashia wahirenga zipesa amrenge de Amine Souef. Pour aller casser umndzuwani, amrenge de Adamu Mitsamihuli amvele ya Ndzuwani, ile ake, umbeli, aelewe mba ilera wa Ndzuwani watso shafuka omba asidjo djidai, ilera iyo kaitso kamba wo de Amine Souef, wala kaitso kamba wo de Kamal Souef, wala kamrenga Souef aliyo responsable wa ibiro ya B1, ibiro financier, chef d'état-major, amvele ha Ndzuwani waye, andra akase wo walio waparanyiha na Delamina wavungufu wangina walo Ndzuwani wo wafanya uzi upe uwo, waparanyiha wafanya ile lijawabu la himozhozha, ile lanyese, ile rayo, ile rayo, waelewe mba lijawabu la himozhozha ile rayo, wajue mba zini wandra wazitsongo lezijao. Aha, kawasifanya halo. Wadjali ya uka amba ile rado yoyo, wasidjambi amba wana wantru ikao, lazimu wavele harumwa mabiro, wahibe wafaidishe zi ahali na zifami, warenge uwana wa wanyawe, kawamrenge na vavo nsambia na ukomanda wa iljeshi la FCD la Sangani, Fazwili, nirudi nimwambie na ukomanda wa gendarmerie Djanfari, wanu wananya waili wa Shumali, niwambe thumma tahadhari, thumma namfahamu, kisha namfahamu, be inamna maendeleo yaenda Undzuwani, na zitwabia mbi zirendwa Undzuwani, suku mengoni mwa suku, mtru aremwa ikabalidzwa hulia, au kabalidzwa hudjidafu. Mandela arambia, amba ne, c'est toujours l'oppresseur qui détermine les termes de la lutte. S'il choisit la violence et la répression pour réprimer, dans ce cas-là, la violence sera une légitime défense de la part de celui qui est opprimé. Muyelewe mba pvwa suku lera de uyoyo na sa de uyoyo, waremwa katsodjo wambilwa mba aziye asidive. Karavendzo vendza rawaswili vavo, be mala hali de hedzanyo ha mwirini. À force ya uru humilier Ndzuwani, à force ya huzirera mbi Ndzuwani, wallahi l'adhwimu narife makafiri rontsi pia Ndzuwani, baisha ritsobaki wararu au wanne au watsanu, be Azali kasiripvuwa sheo, harumwa Ndzuwani, arendre namna ini, na itsodjiri wo itsodjiri, na itsohiriki wo itsohiriki, be suku mengoni mwa suku, mtsona hana zi video zini, amba rikarilagidza, rakoshemeledza na utsaha, amba namwambie uwasalia, wafahamu be zintsi haki zini warendrao, zintsi haki ike mbana, pvwa nafasi ya hurongoa masiwa yasalia, be waingia Ndzuwani vavo utiyo mundru waho Guantanamo, waitiyo mundru waho Ndzuwani vavo ungia harumwa jahannamu wa bi'sal masir, waitiyo mundru waho Ndzuwani vavo ungia harumwa i umoro wa tsidji wa havi wa hauya, kusudjuwa walagua, kusudjuwa wafanya tsoko yontsi yangina, mana pvwa wafudjari ikao waelewa amba iyo de ndrongoo ndo ifanyao. Hazi zo kwezi watukufu. Imana zini rongoa zindrini. Wasi wa Komori ikao rovendzelea amani na usalama. Rovendzelea hairi be yezi ya ukungufu ila Azali. Isanyesa na hambia wanadamu mba kaisina haja, ilazimu aelewe, amba na hika aelewa. Amba iluha moja iyelewao de ini airumiao. Basi suku mengoni mwa suku itso lazimu uri nratwali iluha iyo na djauri idjuwe ri ilague. Mana zintsi haki, wala kavwasi usipare mtru alagua malambe, rakamba pvwa wantru liyo mbapvani wa vavo wahimorongoa. Azali asirendra zimbi wasuruwa zi, ta isuku pvutso lawo mtru. Adjambi amba nono, introngo ini namna ifanyilwa pvani itso lazimu wasina djauri djibu, wakati amba, ini ntsi yashu usalama, wafu zihanyo, wafu mavundru leo, Indzuwani yahimo lanwa, yahimo dagwa, na wafudjari wa peu mavwayu, Djanfar Salimu na Nurdin Mdiladji na wangina walio Ndzuwani, waunga umuhono yezi yashu fudjari ini pvani, waparanyiha wasirendra mbi, be waelewe mba isuku, uko mwendza ntrambo ka uhomo husha, na isuku utso shao, nyanguwa wa Azali, na uwandrazi, watwana, warumwa, wangamivu wa Ndzuwani wamshangiriao, kakula mtru atso répondre harumwa zi responsabilités zahe. Hazi zo kwezi watukufu wa Komori. Nisaha nambie wanadamu ikao, wambie wanadamu ikao, wadjambiao. Amba ne wao. Wokia wantru watambiha warendrwa umbizi wahodzao na alami na judi washemeledze, watsodjuwa warongowe, washemeledze, wahime, warongowe, wambie wo watsokiao, amba alahala, thumma alahala, kisha alahala, ziroho zipvamba moro Ndzuwani, na suku mengoni mwa suku, ritso lazimu ridjambe maha, tsi de namna ini. Pvani serafu. À un moment donné, lazimu wanadamu waelewe, amba ne karitsobaki, ridjambia, rifanya za hufanya, rirongodze communauté internationale, rambia wasalia, si zasalia zo pia na wanadamu pia wadjambia amba ne, ilazimu wa jouer de l'indifférence. Dans ce cas-là, itso rilazimu wasi wa Ndzuwani, baisha wararu, baisha wanne, baisha 10, baisha 20, mana na vavo karisi washashi, mana isuku mengoni mwa suku, mtso imaiziwo. Le suku mtso ona umbana, ta mengoni mwa makungufu wandra wahi mzini ya harumwa aéroport ile. Isuku yo watsohima wake uvandro moja hule, waone ligungu, litsoremwao, nyangu, ya wao Azali, na wao wamuhunga mhono Ndzuwani, mana isuku yo wontsi pia, watsoona introngo itso watsofanyilwa oyo, mana watsomidziwa vanu, wambilwa mamsizi ya vante daula haki ihime, mjo mjujiwa harumwa complicité ya upotevu ikao de mwafanya, harumwa yezi ya shufu jarini, mwarendra antru nayi, mwafanya antru maupeu ya zitrongo zini zikao de zifanyishiwa vani. Donc, wazizo, kwezi watukufu, nisilawa harumwa mva wo, ningiye juste mva umoja. Mva umoja ikao de nurongoao, de mva walekeana na lisuala la muftora. Tsiwono vani takribani suku zini vani, nyangu mufti anakiliha, vwa mahadisi mengi, mufti, alazimu vuno mwa mufti Ndzuwani, alazimu vuno mwa mufti tsi jihavi, vulazimu mufti emofanyilwa kadha, mufti emorendwa kadha, mufti emorendwa kadha. Tsisitsaha ningiye, zalekeana na ihuka ya mufti iyo tsimwambia nizo, kabla ya waye mufti hwenda harumwa ihaki, iyo ndziya ikao kakula umoja mengoni mwatru atsoidhauku, aende harumwa ihaki, atsodjaledza usoni mwa mwalahe, mana amila swalihan falinafsi, zo zikao de azifanya kaza hairi, atsolipvwa hairi, kaza tsi za hairi, atsolipvwa zo zikao de afanya, fa imma ntsaha nambiye wa Komoro waelewe. Amba ulimenguni vani, mwanadamu avira harumwa ardhi ya ulimenguni vani, suku radzo la rawaswili harumwa ardhi ini rilio vani. Rina forme mbili za relation. Relation ya handra iyo relation verticale iriliye wo wasi na ubwana Mungu ariumba ariveleha vani. Arambiya uhuka amba ne ariveleshidziya mtrume, ajoke huda wa hurivinga harumwa indziya wondzo hasa sawa. Arambiye mana vwana shiyo shirongolwa Kur'ani, sha ribalidza risiunge mhono wangamivu wa dhulumu, risiunge mhono wedzi, risiunge mhono makrimineli, risifanye maupeu na kadha na kadha, rifanye na zangina zilio mbazi, rikokotozo risifanye. Be vwa i relation, yiri caractérisé wo, yini de façon horizontale, baina wasi na wasi na zimbi na zindjema rirendra nao zo limenguni hunu. Yakini ya mwanadamu aelewe ntrongo moja. Amba mtru ahija limenguni vani. Vwa zo zikao de zifanya wa sababu ya hona Mungu. Be vwa zo zikao de zakaisi amfanyia zo Abdu, au amfanyia zo Humadi, au amfanyia zo Rohamatu, au amfanyia zo fulani, au fulani kadha amfanyia zo Kaisi, au et cetera, et cetera. Zo relation zikao kavwasi mtru atsobalidzao mtru, asirongoe mba fulani andrendre zema, au fulani andrendre mbi, au fulani anabandone, makati ikao tsikana haja, nako lazimu nisaidiwa, tsamkiya arongoa. Vwa wataalamu warongoa amba ne, vwa wakati i silence ya mtru aruwazi na ore ndombi, yo hodza raha na ula saidia ububulwa. Karisindra mule harumwa mkabala wo vavo. Be vavo nakotsana hashirishe wanadamu waelewe. Amba kakula ntrongo mwanadamu aifanya ulimenguni vani. Isuku ile mwanadamu anakilihao. Iyo wasi wataalamu wa dini. Fa imma rijua rambilwa yo mazoni kila suku. Amba mwanadamu makati ikao fa idha mata ibnu Adam, makati ikao mwanadamu anakiliha. Inqata'a amaluhu, ze amali zahe zo kantriha ila ntrongo ntraru de zimbakiya ulimenguni vani. Ilmun nafi'a, sadaqatun jariya, au waladun salihun yad'u lahu biha, de na ikao dza mwana mtumivu, wamsoma, atso utiliya uvumba, ahumile na Mungu, na ikao usomesa ilimu, ilio mba itso hufayi, au na ikao undru ufanya ntrongo ikao undru mkiri, au utabu mwiri, au et cetera, et cetera. Samahani be, vwa mtru asinona mba tsa en direct vani be, asira, tsijua mba ya disini ya rendani. Isuku le woyo woyo, vwa untsa ndrongo we. Amba mwanadamu atsoka wontsi, aliyoyo. Amba ne asijoendra usoni mwa mwalahe isuku ile ikao zahe zikomo. Neka vwa mtru washuwani aliyo vavo amjuwao batsi. Maore na mwambie masinyire betsa harumwa direct vani. Hazizo, na ika mwanadamu. Kakula mwanadamu ikao asuona. Amba ne vani arengwa iroho yahe aendra usoni mwa Mungu. Siku ile shiyo shahe na zindjema afanya limenguni hunu zo zibwala. Wami tsi de ndjo mzidishiya o mufti, tsi de ndjo mvungudziyao, zo afanya akasomesa vozi, zitsomfayi, zo afanya aunga mhono yezi ya pewini, atsozidjaledza usoni mwa mwalahe, fa imma vwa kalima la shindzuwani larongowa ntrongo moja. Vwa suku, mengoni mwa suku, Harumwa relations za sho ubinadamu, ntrundra ya matra mpwendzi, au fusi la sibiri, lojua hujongamidza, lingi harumwa kaski ya ngizi, alimenye mba ngizi kesi jua rumishidziha. Kakula mwanadamu ilazimu alole yeli kalima lo. Adjambie ma kakula ndjema utsoifanya ulimenguni, mtru naendre mbio tahimu malizi ya remo la limenguni pvani, ike mba indjema yo, iwaswili nayo, uivingi ta uwaswili nayo. Be makati itso komba na uja urelaxe. Udungu ntrongo zangina zilio mbana zingia harumwa taabu, au zisandrisa humenyelia ndjema kosifanya vozi, ahalabu i mémoire ya mwanadamu yo garde de zile zilo vavo na iyo yo rongolwa gashi, mana rontsi pia risijua, ili fuvu la mtsango la fundi akalifanya vozi, be risijua umwiso unu inamna ikao de ashangiria yezi ya una haramu ini ikao de irendao zi ntrongo zini za korendwa Komori. Hazi zo kwezi watukufu. Na kotsaha ndrongo wezizo, ile ndjuwe nambiye wantru ndrongo ndzima wayelewe. Kavwasi mntru atsokokoteza wo mwanadamu, aendre kakula mntru limenguni pvani, wahitabu ndjema, mntru pvuna ndjema, wahitabu mbi, mntru pvuna mbi. Kakula mntru asijua, risimia Mungu Mwezi Mungu adjaanliye kakula uwafanya ndjema. Alipvwa ndjema na kakula uwafanya mbi. Mwezi Mungu amdjaanliye aele neka limenguni, adjiratrape, neka kasi limenguni be ike besheli ele asirabaki limenguni, mntru aelewe mbana pvwa ntrongo zikao za hemo djiri zotaabisha wanadamu, au mana lijila uwo alio, amba ahirongowa atsokiluhana neka arongowa ile raili mba pvwa wantru warendwa mbi, iyo tsi haki, thumma iyo tsi haki, kisha iyo tsi haki. Itsongesao leo, harumwa ubinadamu watru, pvula wa mwanadamu Ndzuwani adjambia mani sifanya msafara pvani nendre harumwa ezau ya Almaarufu Moroni, nendre na mzuru. Ndepvo ilio mba mntru uwo mkini amlishia beshele ya djema. Itsongesao pvula wa mntru Moroni adjambia ma nsenda harumwa ezau ya Sheikh Swalihi Fasi. Ndepvo ilio mba mntru uwo mkini amlishia beshele ya djema, harumwa zitwabia ndjema za asifanya. Itsongesao pvula wa mntru Maore adjambia ma nsendra Mtsamdu, nendre nazuru izau ya Mwenye Madfundi, ndepvo ilio amba Mwenye Madfundi amfanyia ntrongo awali, djeledza ntrongo zilio mba zimfaidisha. Itsongesao pvula wa mntru Mwali adjambia ma nsendra naone izau ya Sheikh Swalihi Wani, ndepvo ilio amba Sheikh Swalihi wo amlishia ntrongo ilio. Itsongesao pvula wa mntru alawa harumwa mudji pvwa hanu pvangina adjambia ma nsendra ndraone izau ya Said Djanfar, au izau ya Said Kambi, au ya Sheikh Al-Arifu. Ndepvo ilio mba wantru wo wamfanyilia ntrongo. Mana pvapvo ntrini? Nitsaha ndrongowe, amba kakula mwanadamu wahifanya ndjema limenguni pvani pvutsola wa mwanadamu ahunahane harumwa izema zikao ndo wazifanya. Na makati itso komba kwazifanya, wantru watsohudala, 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 watsohudala. Iyo nde mana ralazimu rielewe. Zalekeana na hukamba ilazimu rikena mufti Komoro, ka lazimu rikena mufti Komoro. Suala la handra ntsaha nambiye wantru ndrongo moja. Na ikao mufti ralazimu rimpare Komori leo, alazimu atsahulwa mufti wa Azali. Atsoka ombana, atsosalimu amri yezi Azali adale mba pvwa msafu warongoa mba hewe, dailia mntru arendwa mbi. Fahamu dhuluma, shemeledza pvusike widzi. Fahamu pvwa mudhulumulwa mntru, pvwahika mntru afu alio na harumwa maradhi madziro atsaha unono, unga muhono introngo ya hukamba pvolo unono, ka ntrongo zo pia, ilazimu Azali apare mufti afanao nazo halo. Amba katsoziunga muhono, atsomsaidia harumwa ukungufi na maupeu yana arendrao. Basi umufti wo namrenge ta Mozambiki. Namrenge ta tsi zangu nde havi, Mogadisho, au tsi shifu motsa mtsahao. Namrenge. Karina shughuli, wala wamtsina shughuli na mufti, umuja tsola waomba ala wa harumwa shiziwa nde shivi, trongo moja nde nitsaho nijue. Na ika pvusitsahulwa mufti pvahanu, na tsahulwa mufti mwendza tima, mwendza imani, ajuomba Kur'ani yimudaimisha, ahafadhi wo warendao zimbi, ahafadhi wo wadhulumulwao, anahane mba pvwa mamaskini, pvwana mafukara, wasikemba wasidjidailia nde zisalere zao zahangedziwa na ubuziwa, be wadala mba pvwa mayatima na maskini zikao, wo kawali, kawano, taabu, shundri ndo washiliao na hudjililia mba wafiwa no wadzade. Ye nde mamufti riyatsahao, na ika lazimu pvuke mufti Komori. Mana wamtsi sita d'accord mba pvuke mufti Komori. Tsina langu fikira modeli yangina. Iyo mengoni mwa zalama zikao, amba zilazimu zitrongozo, wantru wazidai. Zike. Hangu ju critères za mufti ntraru. Trongo ya handra, mufti, iyo nde critère ikao katsojua saidiwe na mntru wangina. Ilazimu ake mntru muadilifu, mwendza imani, ajuomba uwongo unu, apara harumwa jarada ya raru. Pvanu rambilwa, katraka shoni, mana mkini rivirwa jo shoni garohombo nyongo. Rambilwa suku mana Jibrili aparo mdjiliya mtrume, Akomwambia mane ya Rasulallah, akhbirni anil Islam, manisomesa mba Usilamu sho shindru ndrini. Basi Mtrume akomwambia Usilamu zi nguzo za Usilamu. Amwambia imani, ifazi ya raru, amwambia mba nde al-ihsan, c'est ce qu'on appelle la bonté. Yo nde daraja ikao, umwanadamu ayiwaswili vavo, we karendre mbi, mana sidja mba vale fulani asinona, aha. We karendre mbi mana djamba mba Mwezi Mungu asinona. Laisha ukiya wa mtsisimo na binti sijua mba Mwezi Mungu asinona. Tsitsojua na dzama unyuma mwa biro, na hiba mpesa, au na unga mhono widzi, na unga mhono wangamivu, na djamba mba hamkini ka wandru wa matsisinyi décret, au tsisaidia fikira bovu. Aha. Mtru lazimu rimpare, ake dhwamana wa dini, atrendre mbeli ntsi ya dini, harumwa ufahari na rilerjivwe naye, ilazimu ajue mba ta ahika harumwa ibiro yahe, ajambilwa na mfalume mwangamivu, amba nisaidia harumwa fikira kadha na kadha, atsodjambia mba a a. Ntrongo ini tsisifanya, tsisifanya mana de uka mantru alo mwendzo kasijua mamle nisaidiao. Be tsisifanya mana nsamini mba pvwa Mungu anonao introngo ini lereni ifanywa pvani, na introngo ini ndjo ifanywa pvani. Yo nde critère ya handra ya mufti alazimu ake nayo. C'est-à-dire, akena imani, ake muadilifu, ariye Mungu, ajue amba ne dhuluma na hunga mhono wantru warendao mbi, yo tsi ntrongo ndjema. I critère ya pvili, isimlazimu, mtru alazimu ake mufti, ake érudit, ake mtru ikao ana ilmu ya dini ikao ihe ya uju swafi. Mana nimwambioni ndrini. Rona harumwa zi groupement za shitwarika. Makati ikao pvo ndapvutsahulwa shehi wa twarika, aliomba na kasina ntrongo ijo kati de izi abu ya timbila untraru. Basi likalima lahe kaliporte. Kapvatsi mtru amvulishia omana ntru djambe mba kasina ilimu ya dini, kashinda daili ya dini, kashinda arongoa, aidzi so suala la dini kashinda. Isimlazimu mtru atsoka mufti, ike mba uwo mtru ikao asijua dini. Ana ilimu ne rongoa ujua dini, tsi uka mba mtru akasikiwa dja u shiyo sha dini. Mana yo Docteur Burhani, mwandzani wangu, ulaka président wa université ya Komori, anambia suku, pvapvani Komori pvani kakula mtru asika dini, were ngwamba ye fundi, shiyo were ngwamba ye fundi. Nazo kweli. Anambia mba utsoma izi ma ntsiju pvani, kapvatsi fundi wa dini, utsomdzisa suala katsohambia mba lo wa mtsiliji. Kila mtru atsohambia mba yelijua, be isha ntrambo ndajo hambia uzo. Nazo kweli rozo na harumwa mantini. Donc, isi lazimu mtru ake mtru wa ilimu. Ake mtru ikao wejua ilimu ya dini ya kweli kweli. Wakati wo ya raru, akena mtru ikao asielewa za enjeux majeurs zilio harumwa mihima ya intsi ile rilio. Je vais insister là-dessus. Watukufu kwezi wami, harumwa zihazi wami historien, iyo nde hazi zangu za shi académique. Be harumwa uhistorien wangu wo, zi sujets za recherche zangu zo zelekeana na fait religieux. Ntrongo zalekeana na dini, haswa twani harumwa libavu latru la Océan Indien, iyo nde nord ya Madagascar, Majunga, na iyo nde uvandre wa nord ya Madagascar, na Ikomori, na libara latru lilo vavo, nde nidjishtialishao na ulo. Be narizie nde harumwa ntrongo za Komori. Rina enjeux majeurs zikao ahalabu wantru wodjitromper. Ilazimu remo jukana mufti Komori, mufti wo, ake mtru ilio mba na kasielewa mba idini yahe, au waye mufti wa usilamu ikao nde usilamu wahe, neka waye sunni, vavo katsaha kiye mtru alio mba na ana martaba ya dini yangina, mana iyo kesi mtru ya shughuli. Wo tsi ndo mufti rimtsaho Komori. Ritsaha mufti ikao ana capacité ya hushinda arassembler wa Komori. Mana Mkomori aamini wo Mungu. Na kasamini Mungu. Walio katoliki, walio isilamu, walio tsidjintrini, walio shia, walio ahamadia, walio tsidjintrini, hakadha, twarika, jaula, et cetera, et cetera. Wao kabla hukana dini, wasi ma Comoriens. Na harumwa intsi iyo rilio vavo, pvwahika mufti, alazimu ake mufti wa uhafadhwi wa Komori wontsi pia wasirendwa mbi na mtru, atsoka wontsi, mana, ijo anyese mba na, waye, unu mana arendwa mbi zini nde pvo ilo mbari waye tsi isilamu. Narikubaliana. Pvo zitse nde leo. Leo pvani nimwambio pvani, wami jo wantru Komori vavo walo mba na, wao, umoja mkina waili. Wedunga dini yahe yangina mba tsi usilamu. Iyo kesangisa mba wo tsi Mkomori. Wala kesangisa mba siku alazimu anda arendwa mbi, pvula wantru tu wala omba sono mfudjari, ari mana kasamini usilamu. Ama pvo pvusi ma mufti anda unge mhono ntrongo yo. Wo Mkomori atsahuwa mba simwamini Mungu harumwa ndzia yangina. Ntsojo nsidjivue ne ntrongo ikao nde ifanyao. Katsi shindri, na nimkurubie ndre na mwaledze, amba indzia ini, nisona mori yo tsi nde ndjema dunga nde ini hunu. Be isike mba vovo, pvusi ma raisi. Azali asihima harumwa Assemblée nationale, harumwa zi assises, ashemeledze mba il faut cogner les chiites sanguins, ike mba pvo maulama uya dini kawahima washemeledze mba zo tsi twabia. Asihima Stade Bomera ashemeledze mba kapvwa shia pvanu na ahime, alawa ndazungu entsi yangina ho aendre. Pvula wantru waelewa mba, vavo iyo ndjema. Pvwana maulama uya dini waruwazi. Non, tsi nde namna yalazimike. Ilazimu pvuke mtru ikao ana capacité za hudépasser zo. Suala langina ndelivi. Komori ahala burokia. Karisa ushiya Komori pvani. Mana ushiya ukarisutsa Komori pvani usiritilia problème. Watukufu, ko izi ntsi mwambiya ndrongo ndzima muyelewe. Usilamu uritilia problème, Komori tsi ndo usilamu wa ushiya. Mana mashiya uka swali ta harumwa emikiri yatru. Wo swali malagoni hawo au harumwa emikiri yatru ushiya ya woho. Usilamu uritilia problème Komori, wo ndo usilamu wa mahabi wa Arabie Saoudite wandra warenga, rawafanya amba wande watu wani, rafuatana na wao, nde wariziviliya urisifanye 40 ya batru afa, risifanye Kur'ani ya mtru afa, risilakini ye maiti, risifanye daira, risiudzana habari, risifanye tahalili. Wo ndo ripoziwa problème. Na wo warengwa wafanyilo ndo uwandzani, wa yezi ya shufu jari iliyo Komori, risijambula maha nde mashiya wo. Pvani mashiya yanu ufanya 40. Mashiya yanu ufanya malde. Mashiya yanu ufanya zitrongo zao. Rahi wambia waja harumwa zitrongo zatru woja. Wantru wangina mawahabi na wangina ndeka waja. Pvapvo rielewe, amba ka kweli risuzungwa amani na usalama Komori rupare. Rijue usilamu uliyo, mbaderi, daiwo, ruzunguhe, uke wa amani. Musa Twaibu, kataka gouverneur Ndzuwani. Musa Twaibu kataka gouverneur Ndzuwani, anyesa ntrongo ndzima. Ayiri wantru wa dini waka Ndzuwani wontsi pia. Mashiya, Mahamudu Mdala Ibrahimu, na mahalifa wahe. Ayiri ya majaula, unu majaula wanu waliyo ndo wani warongolwa Jamaatu Tablihi. Ayiri wantru wa twarika, Sheikh Afraitani, na wangina, na mazehi yangina, na wangina, na wangina. Wayiri wa yontsi pia, harumwa idari Naja. Musa Twaibu aka poser i problème de façon intellectuelle, honnête, et surtout, ikao yo nde namna lazimu suala. Wasi rontsi pia wa Komori. Rontsi pia maislamu, be ra harumwa usilamu wa farku za différent. Namna ntrini nde ritsojo ridjo organiser ta harumwa intsi ini pvani, riinshi mauri nde namna zintsi zanyawe, wantru wani pia, janibu zini ziliyo, ne wainshi harumwa amani na usalama, lo nde suala la kulazimu l'abordewa isuku yo. Pvapvo, tsisendra mule, ntsaha ndrongowe, amba pvahe mojo ka mufti, ilazima na capacité za ndrongo mauri ndezo. Mana namwambia mamtsitsaha mufti. Tsitsaha responsabilité ya ntsi, yarengwa yavolwa mtru moja tu wandra hima shidjani na mtru wandra mwambia amba fanya hali ni maendeleo. Nisirege harumwa lifikira likao Johara kalitiya ndziani Komori. Ilazimu rike na majlisi lo ulama. Rike na conseil supérieur ya maulama wa dini ikao watsoka maulama wa Ndzuwani. Wake mauri kati ya yezi ya Bakari Ndzuwani. Vuka majlisi lo ulama ya Ndzuwani ikao ike itrendrewa na Sheikh Fundi Abdul Majidi. Baisha ukia, i période yo malgré mba ika, vuka kungufi la peu lirongolwao Djaffar Salimu Sarkozy. Akosubutu alawa endre Koni, alo arrêté, alo mwarrêté Sheikh Adinani Koni, awandra ruhusu na majeshi, wavara zuwa remba ilazimu wamiana zindrevu harumwa humiliation nazo nazo. Isuku yo, pvwa mafundi waka Komori, wantru wahasibu mba wo mkini wo mashia, mengoni mwawo Sambi, akangiha barua, barua lo tsiliti harumwa mémoire ya master yangu, akwa aledza amba, ilazimu rijue mba zalekiana na dini nde majlisi ulama sho nde sharia nde sharongowa. Zarudi na vavo, yo tsi ya ministre de l'Intérieur, be lazimu wantru wahafadhwa wala wasipvulwa sheo. Iyo nde namna wantru lazimu wadjicomporter harumwa ndrongo za dini. Be tsi huka mba vula we mfudjari yarongolwa Djaffar Salimu. Mwangamivu, adjambiye mba na asendra. Na pvao ntsana mbi kamwe Wandzuwani. Wahimona Djaffar Salimu. Wadjambiya mba ule, surtout wantru ikao mba na, wodjambiya mba wo wandzani wa Bakari. Wahimona Djaffar Salimu. Wamona mba, ule mkini ule mwandzani na Bakari, namuyelewe ntrongo moja. Namumwire kade dhahiru au mtru wangina au wangina, mconfirme ntrongo ini nimwambiyeni pvani. Isuku Mohamed Bakari akwendra aka La Réunion. Harumwa i procès na zintrongo zaka La Réunion. Mengoni mwa i dossier yo pvwa dossier pvwa barua likao liproduisiwa na waye Djaffar Salimu wo. Waye nde akalisinya, lako makabule Bakari, amba kufanya torture Ndzuwani, na waye nde aka ndo ministre de l'Intérieur wa Bakari. Hadisi ini tsi hadisi na madhwamana, mengoni mwayo dhahiru na wangina. Kakula mtru kasamini hadisi ini ba waye djambiya mba ye mwandzani na Bakari, we mvendza Bakari. Na amwire dhahiru, au ayire dhwamana wa Bakari wangina, amdzise hadisi ini mwambe mbani mbana, Djaffar Salimu Yahaya Sarkozy, ka contribuer harumwa utsaha, amwa enfoncer Bakari, harumwa zi actes za torture. Torture zikao nde akorongolwa mane, akozifanya, mana Djaffar Salimu, ministre de l'Intérieur wahe, asaidia barua lako makabule Bakari. Musipare mnafiki mzandiki mtrantrambo wo, amwambiyani mba waye mwandzani na Bakari, awadjirumia, afikiri mba ye mwendra pvanu ratsona mba, wali ndo wantru wakapvana na Bakari, lo mengoni mwa maadui wamtowa mnyawe harumwa zitaabu, wamtriya harumwa zidifficulté, mana waye pvo aka ministère de l'Intérieur, amwakable davantage, haipvo ikao akawahe. Ndelo wandzo na warongoa hari nkunguni ikao harumwa likoti la mtru, nde imrema wa mangavu. Muyelewe mba wo mnafiki. Na iyo mengoni mwa mabandi ya peu, ya tsohao na Azali, wajo warumilwa meso, ili wajuwe wadhulumu Indzuwani nazo. Hazizo, ntsirongoa. Ilazimu rike na Conseil de Ulama, nda lazimu rike na Komori. Yezi Azali ni tsojo fanye namna itsahao. Be suku yontsi itsoka ombana na hirongodza dhwamana wa sirikali tsimwamba hiwi. Kwangalia ntrongo kadha tsiyo waifanya atsonivulishia. Kafutsoka mufti Komori. Futso yentswa conseil ya maulama. Na conseil ya maulama ikao, pvutsoka maulama walio mbana wao wana ilimu, arudi wostehiwa harumwa ilimu walio nayo be tsi ukamba wana ilimu na twabia za utwabia zangina. Na mengoni mwa uwantru wao, itso lazimu pvungie na maulama uwantru mama. Na vavo nisi répéter. Pvwa wantru mama Komori vavo walomba wo maulama u, nyangu siku rabuha matso, wosomesa dini, na huwaledza wantru dini, na husomesa mafundi na wama matru wangina dini. Na wao wana influence harumwa zizoni za wovulishiwa. Sirenge exemple. Pvuka période harumwa umuji wa Wani. Umuji wa Wani uka nyisi harumwa influence ntraru za wantru mama. Kavaka na mtru baba umoja amba kosubutu arongoa amba ana wantru pvwa hanu. Pvuka wode kwangu mama Darini, arongolwa bweni Rama Tswalihi. Na bweni, wangina arongolwa mami na Klengeni, werongolwa bweni Nafwati. Pvwana, na mani, deni, mami na Klengeni, tsi dalali dzina lahe, Hayati Nufusi. Pvwana bweni wangina, wa Shimaore, aja Wani, akentsi wo Wani, werongolwa Mariama Ahmed Vita, werongolwa ma Muhammad Djanfar. Wantru wawo wo wararu, wakana influence ya répartition ya wantru mama wa umuji wa Wani wontsi pia. Wantru wawo wahambia wantru wawo, mba ne meso nisi mtsahanu pvanu kadha wantru wawo parwana mana ye mafundi, wakana ilimu ya dini, wako isomesa na wawo, wawo tso washashile wo, waili wawo na mwambia no wahandra wawo kawasili menguni. Mambo madjamfara limenguni, Mwezi Mungu atsomba na nguvu za mwili na afia. Na wawo, sûrement wana na wanazioni wawo wangi za dini, walazimu wake, mengoni mwa zi structure izo. Mutawe beta Maroku, depuis 2004, harumwa conseil ya maulama ya Maroku, pvwa mtru mama. Msija katumba na mbili ntraru. Aha. Karitsaha iyo ndrongo za wantru baba. Na ika ilimu. Ubora wa mengoni mwatru, iyo nde hali rambilwa harumwa idini nde mtru amriya umungu. Tsi uka mtru baba au kadha au kadha. Mtru ubora wa mengoni mwatru nde amriya umungu. Na ika pvwa wantru mama walio ma influent. Na ika pvwa wantru mama, au wantru mama madhwamana na djawu wa dini. Ika wo surtout mana ndrongo yo nde izoni yatru haswa tano watru pvandru wa Ndzuwani wapvo mujukra conseil ya maulama u. Ndzuwani woho, influence ya mafundi wantru mama, nyengi raha na mafundi wantru baba. Pia wasirilo pvanu kapvwasi mtru Mndzuwani ilio makasoma Kur'ani shoni hafundi mtru mama. Na wao kawazi yatumba usomesa Kur'ani ya Kur'ani, beta zifikihi, na zikadha nazo, wantru mama usoma fikihi, na mafundi wantru mama Komori, Ndzuwani oho, na wantru baba usoma ha wantru baba. Donc, ilazimu influence iyo mafundi yena djau, wa participer harumwa zihazi mauri ndezo halo. Nisizi ya vavo, na humia Mungu kamgwa pvendze, imbwaneni, riwaswili nayo. Riwaswili nayo harumwa amani na usalama. Ile ritowe ya mafujari warendrawo Ikomori mbi, waendre hule na hule nde baidi. Ile ribuzidze shikandre sha hairi na amani, mana intsi yatru istaha amani, istaha usalama, istaha maendeleo usoni, na mastahi ya ubinadamu, ile ridjuwe meso, rike na ntsi ikao ridjifahari, amba non seulement rilawa oho hazi rasini zatru, be ridjifahari harumwa maendeleo usoni ya ntsi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.